haise ang specially tinini salo jotno kobok nai tini hai Indians Day salo chini tamo nahar mung tongmani bateng tamung thai abong ke kaisa tini joto ti prasani tini kanmung risarok tongmani dignai risa mafia joto tongmani abono jeng mukubun nargai maton nai amukubun narmani tini no o salo jeng abon pi jeng panlai tongo sudah sini ti prahas simia sudah India ni simia joto international wall ni PTV ni joto bukung bara rokno tini hai salo panlai tongo amte kere jeng sini buri besar spesialis jeng sini dignai risa kanmung sumung no jeng tuidului tonghang kese sini ti prasani Indonesian Day ni mutangjak nai sini kengma ti prasarok beri besarok sini kang mungsa munok cumiyawoi buni do pani dignai di sana jeng kan layu abagai amtaina kan yawoi nini sakni ti prasani nini jati ni sini jakmani abo dignai di sana kanai bada hate nokang ke mon nini bukung barani ti prasani kaisa khatijak o khatijana permanent tanang angke tinti hai sala jeng buni do pani risa buni do pani sariro kainawoi sini do pani dignai sa kanabang jotono kobogo artebo sanamu sunggo jeng kebuman nago sini mo kaisa Indonesia sane kaisa pak age rogo ti prasani camung ni kaisa festival hai ke program khaijak ya tamni baga program ma khlai sini o ti prahaste ni muya samani chakhi rok muya gudog rok aboro buni hase sogoya abo sogoina ni bagino chini chini hani bubagra tini London thange sini o ti prasani camung culture no aro tini terangi bhunugo obongka sini kaisa ti prasani sini mungno tini tisai tongo omdagene jengbo sini camung no kami go te nogo jeng sini camung no belai ke mas serengnai te masanai jeng tebo khau dukho nango ang nijeno jeng joto ti prasan jeng ber masao hapeno jeng ber ma buni ya pani nai ke jeng masaya aboge jeng ber ma picture bo jeng khong labai ma cha tongai besang ni salo tabne bagi ngangke nidni ya te basana ngangke sini camung no sekang jeng masanai aboge buni ya pani jeng buni ya pawa jeng jate depend hake nirbhorshil ngajat jate boriya ke jeng masa yang mahainya woi sini sakno jeng mas sanai abagai dongma buin ba pani kong saya khorja khoroni sawo jengda gudok snama saya thogri se gudok snamai sawo aba sabren da pani bora aba sara thangya piaba jeng tiprasa pure nge jeng berma ruise moso kathari se jeng gudok khai jeng thogri gudok khaya haise abagai sini samuna bo jeng permanent tong hangke sini samuna kusung kusung tong de haise nge tabok asike mane modeling thanga asike mane chin ti prasa rok asike kuju kakha taboke buri sikla rok bo mami thono se dinglia machine mai mang current mai mang se haise hai diba khor busu rongba tabo aboge chini culture ke tirek mai tongo ang khaklayo nor khrani simike phane chini jara buri besar bo haino te current rok mami songlak nogono kaham ke no mai songnai haise abo simia sini beri nang kebong ma tong kaisa neng kaisa ini sapi ye lama him thang angke o mo kaisa ti prasani sini mong iri sawai ma sini jago seng apa gai sini ori sana ceng borom na nang nai ori sangke sini ti prasani sini mong ori kena angke sini ti prasa beri jogrong ni belai sini mong sini mong bebek ceng marang angke ceng panca kema tong nai ini hai witness dewa sana musunggo sini ti prasa ro ceng panca kiri ni bagai oh hawa jeng sini camung teke suruh kaya sini kamung sek suruh kaya sembeba kemazak ang sak se mani kok boron ang kam ke sai meya buni to pani kok buli ma sawo sabuli ma sawo tamni bagai sini okra ro jena kok thai kok borok kubui kok no jena kaham ke srengui ti phai bagai buni to phai jeng cultural missing te jeng sabul jak te sini cultural sini silmung ke sini kok phai jeng kamai tongo hai diba jeng bela kutuke wansuk di haisi kutuke wansuk jeng businai khora busuk tini jamatia hindi riang hindi delma hindi jesa jati phone hindi phiaba jeng kobra kok jeng srai saisi maya haisi ek dui hina jeng ta bangla be ek dui hilayo jini kobra sa nei tham bri ba dor sini sa chuchi jeng amor khorbus man ba khorbus seiman jeng jini kok thane jeng use saya jini kok thane jeng saya jini rang ile khamung jeng saya boni bagino tirek kemai tonggo final besang salah jeng tabok jara sinar bo jeng kok thai kok bai kok pro sayang hangke jini final besa jini busurok kok pro kok te manggalang haisi
kemai thangna salsa abagai kemuma chungno gotebo father hase tongkhangke hindi english mi sedungsu mane koporo renglia tamni bagai abo omte ne kemai thanggo kaisa lai kuma sanamu chungno rongno kolkata ni kaisa kus biar ni tong kaisa kus bangsa mane kus raja borok tamung kha borni kok na borok mas saya borni title jatina borok mas hilia Chakraborty Das Chattopadhyay borok mas sayo lai thane jontro montro thalai pro ar kus biar khorsa borok sao nor tipra habo jengle chini title chini sinimung sa jeng mas hilia buini to pani sinimung si mas hichu hige फाइनल बस जाने साल भी नहीं बसा ताम सारा ना आंगले कुछ बिहारिया आंगले तिनी चट्टोपाध्याय दलसी आंगले तिनी ताम ना बंधु पाध्याय मुखार्जी सी नहीं परिचय रिमा तंगो अब गई निनी मानी कक बरो बाइनो तिनी बसाबु तिनी बुमु फानांग थों आं खूब दुख ना आंगे बस जाने साल गुड एबिबिट आंमा खाइनाय तामने बागै आनी बुमु तपन अब तपन कक बरो बाइया अब बुइनी दफानि कक बाइसे अब आं साक लासि जागो ताबो तामने बागै आनी मासं mani kok berani bung pariang abagai buni dopani kok thai bai chung bung pariawoi nini amani ma achini ma amani kok borok bai chung bung pargang ke abang ke chini permanent tongoi thangnai trijlang tongo nini kongma bumung tongo tiari tongo siari tongo kongma bumung tongo chini kok thai kok bai srung thai ba chung bung pare mano amoro bo chung ma srungai nai chikon manai chung srai na phurungyang hangke chini srai kusuko ka hangke bode denglak abagai tini ni o Indonesia saling bising ti kaya, ang joto am cai ni lukurona kobok nai hese, jeng ma phara, tini ma phara siki dongai mano, hai pernah bini besar no jeng lekha perengka, pia bak tabung ni jorawo, oh beri besar salah besar, lekha porijak sijak muka se tangi tini hamil lama kelai, aw belai sumung kotor, aw belai wana masingsa, tini ma phara, ane ama baburo, tini lekha pora dunia pano, jeng juno tini perngoi ti sai tor pika. Haipana, jeng tini lekha pora renggai, jeng tam ni bagai hamil lama kelai. Kema berisikla selasik lara, buin to pakai kain jago. Kema tini buin to pani tomung samung serenggo. Kema tini tipraja ro, hamil mani bai kubulu. Sapani bumung tangi dong, tini tiprasa kemai tangi tonggo. Abagai, jo tono wangsung aide, te tini buma pora bahaino, tini ma pa bahaino, tini ni tini sadlano, kaham lama tenang hangke, norok, rang mani no, yakota yapati. Rang jepro ini sajak lalu ya pernah bini apa bukawan cuma ada kainai abagai nang hangke logi ruwoi tama mari nana musung tama cana musung cari di pari di hai pun rang taya pari orang aisa belai hamya manai abagai narak serai rakhe rang marom hangke sakul belai ke sak no ab alga lama himi tanggo abagai buni to pano jeng mas renai kaham lama no jeng iskul ungtung dia terang pano mela selang hangke cini buri besar tanglayo pihak buma para logi ria Enggak tiada apa sini bila, abagai angkobok nai, cini jara ane amani soman, ane baini soman ana dan nuhung kaza orang na, angkobok na musungu, norni belai dai tu buma paroni tamun ke, ni jem pesajak beselano, sat lano logi ruwoi, melana ne musungu melat lang thang ni, happen logi thang ni hesi. Tapi ni bagai, bunung logi ni tong hangke, bono hamil lama kelagi manglak, jengke tama, babu ama jengan yar bai thang nai, ane mari bai thang nai, oh thang ni kok kerei. Oh, honi tinta rakhe jeng hamya khobor khnao abagai jeng buma besaje rona bahaino satlar mo jeng hake yak hormani jeng derar mung klainai hesi abagai ang kobogo specially jeng phaina sala shuru jeng topana mothang ba jeng nya chini sak jeng ma slainai ar te chini tiprasa jeng joto salayo jeng topa ma mothangnai chini jatina ma mothangnai chini o jati kemai thane ka jeng salayo ang norni karisa payungai topon dermanor ang senamu sungguh jeng topan matang ke jeng riang bai jomatia tange hamjang mayang tini tipra bai der matange hamjang mayang tini kolai bai cak matange hamjang mayang cintane topan dene hamjang usi kering ke nin topa borok matang jak nai ba poila jeng ni jatira hamjang gradi abon ya se topa matang jak nai jeng lama kana him kang ke jeng tamonu borok se buja khata biar buni topan ke saat itu saya betul tangi se logi di sebulai pene hisi Kini berkata mau, pasti saya belah. Haya, neng jadi seperti kare kubui ke neng jati na halo tangan ke, nengar tang selogiri kamu. Karena cinta ni hamzah mengkurai. Abagai na, hamina kibuai, hamzah mutui pedi, jeng biasa nggak tanda tongoi manai. Artinya spesialnya, angkai tak kok mono sai kok nai narok na.
जों तिप्रासा बै तिप्रासा जेदिना जों हामजा मुरलायनाय आफोर जों थानसां फैनाय थानसा फैनायके जोंनि बुबागान दे नाहार बुं तंमानि अ हायं ज' तिप्रासा मोथांनाय बागै आबो गुबै लामाव फैनाय